Poštovani roditelji i dragi prijatelji, pozdravljam vas u ime svih učenika Osnovne škole Čakovci, a povodom Međunarodni dan materinskog jezika koji se obilježava 21. veljače. Radobno smo vas ugostili u našoj lijepoj školi i pokazali vam koliko uistinu volimo i njegujemo sve naše materinje jezike, ali zbog epidemioloških mjera ove godine odlučili smo se za virtualnu ili online priredbu. Prvi smo put zajedno s našim učiteljima stvarali ovakvu priredbu i nadamo se da će vam se svidjeti. Materinji jezik je nedjeljiv dio svakoga čovjeka. Na njemu govori, čita, piše, razmišlja, odnosno oblikuje cijeli svoj život. Stoga mu, barem na ovaj dan, dajemo poseban značaj. U našoj se školi poučavaju 3 materinja jezika: hrvatski, mađarski i rusinski jezik. Naše se učiteljice trude poučiti nas njihovoj pravilnoj uporabi, ali i bogatstvu književnog stvaralaštva. Međutim, uz njih u stvaranju ove priredbe uključili su se i učitelji glazbene i likovne kulture i informatike. Predstavit ćemo se recitacijama domoljubnih i pejzažnih pjesama, pjevanjem i sviranjem tradicionalnih pjesama na hrvatskom, mađarskom i rusinskom jeziku, praznoslovom rusinske narodne pripovjetke, prezentacijom ili slikokazom o osobitostima mađarskog jezika, prigodnim plakatima i panoima, kao i starim hrvatskim pismom glagoljicom koje smo odjenuli u novu ruku. Dakle, za svakog ponešto. Uživajte! Ja sam Lucija Blažević, učenica sam 6. razreda Osnovne škole Čakovci i praznoslovit ću vam jednu od najljepših pjesama posvećenu hrvatskom jeziku. Vladimir Nazor, hrvatski jezik. U tebi sam vijek svoj proživio, drevni i lijepi jeziče Hrvata. Rođen na morskom pragu tvojih vrata, polako sam te uz trud osvojio. Povede ti mene i gdje nisam bio, na vrhu gore i na kraju gata, u kolibici, u kući od zlata. Svuda je meni glas tvoj žuborio. Htio sam biti glas babo na kome zvuči ko žice, mirišu kod cvijeće, rojevi riječi u govoru tvome. Pa uzdignut nad zikom nad grobom, da u tebi dišem i da živim s tobom, i onda kad me više biti neće. Ábrányi Emil, magyar nyelv. Hatalmas szép nyelv, magyarnak nyelve. Maradj örökre, nagy és virágzó. Kísérjen áldás, amíg világ áll, s legyen megáldat az is, ki téged ajkára vesz majd. Elsőt rebegve, végsőt sóhajtva. Rimska bešeda. Kad nam mati do školi bi provadzala, ona mi tak srdečno nakazala. Idi, decko moje, nauku zdobuj, ta slova moja nigda ne zabuvaj. Ščešljivo naš veseljem toči izbudze, to cudze ceni svoje ne zabudze. Ne zabudь ocovski prah svoj i zveri, ne zabudь bešedu vlasnej maceri. No to maceri vekši žanje maju, keď će djeci od njih odrikaju. Ja sam Ema Kubiček, idem u 1. razred, osnovna škola Čakovci, pročitat ću vam ovu pjesmicu Tatine ruke, Marina Gabelić. Tatine ruke umiju svašta, kuruz pretvore u kokice, krumpir u pire, jabuke u sokove, a mlijeko u kakao. Meni su ipak najbliže kad knjigama okreću stranice i češkaju tatine smiješne brkove. Pročitat ću vam ovu pjesmicu u Majčine ruke, Tin Kolumbić. Pala je noć, na prozoru sjedi mjesec, iz torbe vire mu bajke. Netko me pokriva, je li to mjesečina ili ruke moje majke?
S obzirom na to da su Hrvatska i Mađarska dugi niz godina povezane na brojne načine, mnoge su riječi prelazile granice država. Riječi koje su usvojene iz Mađarske nazivaju se hungarizmi. Brojne riječi koje su slične na oba jezika vezane su za svakodnevni život i društvo. Pogledajmo par primjera. Mačka, Mačka, čizma, čizma, večera, vačura, šogor, šugur, ključ, kulč, srijeda. serda. Dobar dan. Mi smo učenici 4. razreda osnovne škole Čakovci, područne škole Mikluševci. U Mikluševcima idemo na nastavu rusinskog jezika i kulture, te tako njegujemo svoj materinski jezik. Danas ćemo pročitati rusinsku narodnu pripovetku Guska na jednoj nozi. Guska na jednoj nozi. Bul jedan pan, malon brata na drugim valaj. Zaduvan von bratovi poslav pečenu husku, a njima zoskine. Išao tamac jedan čovjek po imenu Ivan. Tako pan zavolal i pitaše mu. Ivanje, odnesao bi ti na drugi valov do mojega brata jedan mali pak, zaplacim ti. Ivan pristane. Daju mu do paperu za krucene. Nadumao sebe vonže, naj to opatrim. Rozkrucim, a to huska pečena. Ja vežem z nje jednu nohu. Odlamao ta žena. Pošao tam na drugi valov do panovog brata i da mu zakruceno husku. Pan vežnjen rozkruci, huska bez jedne noge. Pitaše on Ivanovi. Ivanje, gdježe je jedna noha? Ne znam, mala jem jednu. Jak bi to moglo biti? Šitski huski imaju dva nogi, a totaljem jednu. A to bilo živno. Ivan je doveze pana na draku, a huski šitski na jedne nogi stoja. Vidiš, panje, kartama jem po jednu. No nek ti splašuju. Kad Ivan splašu husku, a oni postavali na obidva nogi i scekli. Vidiš, Ivanje, že maju dva. No splašće i vi vašu tamo buc i ona bude maci dva. Era žiju kad je umarli. Ja posijah repu, repu, žena veli mak. Ja posijah repu, repu, žena veli mak. Hej, haj, ženo moja, neka bude volja tvoja. Hej, haj, tiki tak, neko drepe bude mak. Hej, haj, ženo moja, neka bude volja tvoja. Hej, haj, tiki tak, neko drepe bude mak. Naše lijepe travki, travki, paše zajac. Spred njima nožkami, škami, tak prebera. I ja bi tak preberala, kad bi tak i noški mala jagod zajac. I ja bi tak preberala, kad bi tak i noški mala jagod zajac. Ja sam Klara Garvanović i pročitat ću vam šaljivu pjesmu Vladimira Baloga. Kupa. U kupi se kupa jedna drvena klupa, jedna poludrvena klupa i jedna metalna klupa. U kupi se kupa od sira rupa, od plastike rupa, od gume rupa, 1132 rupe skupa. U kupi se još kupa, pola drvena stupa, olovka jedna tupa, jedna ovca glupa, 3/4 zemljana čupa, nekoliko greda od šupa. U kupi se kupa još jedan pleteni koš, jedan zahrđali broš, televizor koji je imao prijem loš. U kupi se kupa izim toga, od stola jedna noga i još dosta toga. Kao neka vesta, neka zdja još musava tijesta, jedino za kupače, jedino za plivače nema mjesta. Ja sam Karlo Lelo i krasnoslovit ću vam jednu od najljepših pjesama hrvatske književnosti. Dobriša Ceslić, Vočka poslije kiše. Gle malu vočku poslije kiše, puna je kapi pa ih njiše. I blješti suncem obasima, čudesna raskoš njenih grana. Al nek sunce malko skrije,
nestane sve te čarolije. Ona je opet, kao prvo, obično malo jadno drvo. Mislili su neki, već nas neće biti, ni veselje svoje nisu znali kriti. Raselit nas triba, da nas manje ima, nisu tu ni bili, tad će reći svima. Nek tuđinu grizu, roda znati neće, bez jezika narod nema više sreće. Djeca roda povijest neće znati, potom svoj na svome neće biti Hrvati. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se lako.